¿Sabías que hay un águila capaz de lanzarse desde cientos de metros solo para cazar a su presa en el aire? Lo que hace después te dejará sin aliento. Te presento al águila real, una cazadora legendaria y la auténtica soberana del cielo. Su vista es 8 veces más poderosa que la nuestra, permitiéndole divisar a su presa a más de 1 kilómetro de distancia. Pero aquí viene lo increíble. Su táctica de caza es simple pero letal. Se lanza en picada a más de 300 kilómetros por hora, una velocidad de vértigo, y con sus garras afiladas atrapa a su víctima en pleno vuelo. ¿Y sabes qué es lo más impresionante? Muchas veces caza presas mucho más grandes y pesadas que ella. Y aún así, gana la batalla del cielo. El águila real es un verdadero ejemplo de perfección y poder natural. Si te ha fascinado esta increíble ave, no olvides darle like, suscribirte y activar la campanita para más maravillas del mundo animal. Nos vemos en el próximo video.